Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Wasquran ini ngasira Muhammad Ismaila ing Nabi Ismail wal yasa ala Nabi Yasa. Wa ta yasa nabiyun nabi. Wala mutalam zaidatun zaidah. Wa dal kifli lan Nabi Dzul Kifli. Ukhtulifatin sulai ana apa fi nubuwati ing dalem kenabiane dal kifl. Kila den dawuh napa ngene. Kenapa darani dal kifl? Kafala nanggung sapa Dzul Kifli mi'ata nabiyin ing 100 nabi. Farru kang lumayu sapa mi'atu nabiyin ilahi maring dal kifli ilahi ila dil kifl minal qati sange pembunuhan. Terus maknane Dzul Kifli wong sing tukang nanggung karena beliau pernah menanggung 100 nabi sing lari dari napa pembunuhan. Wa kullun kabehane kabeh kulhum tiksane para anbiya iku minal akhyari setengah saking wong pilihan jam'u khairin jam' lafat khairin bitaskiri kelan tasdid. Hadza utawi iki iku zikron iku nyebut mereka atau zikron iku mengenang mereka lahum maring para anbiya. Carane ngenang disana iklan ngelem aljamili kang bagus guna ing dalam kene. Terus mengenang para orang soleh iku ibadah. Wa innalil muttaqina lan sak temene iku setengah saking wa innalil muttaqina. Lan sak temene iku tetep kedhe pira-pira wong sing takwa asamilina kang mengku kabeh lahum maring para anbiya. Lahus nama akin yaktine ono api bali marjiin isi bali fil akhirat ing dalam akhirat. Jannati adnin tegese swarga adnin. Uti lafadz jannatu adnin badalun dadi badal awat bayan to dadi atau bayan ya husna ma'ab kedhi lafadz husna ma'ab. Mufattahatan ingkang kabuka lahum kedue para akhyar apa alabu pira-pira pintu minha sanging jannah. Jadi ketika mereka masuk surga semua pintu terbuka muttaqiina halil lubuh santai kabeh yang dalam jannah. Alal aro iki ngatasé kiye kuno manane padi-padi, pelungguhan sing enak ning sofa utawa ning padi. Ning sofa utawa ning padi-padi, pokoke lungguh enak, nyaman. Ya ta'una. Kang padha manggil sapa ngake via fil jannah bibagiaten lan buah-buahan kathiraten kang akeh wasarabin lan minuman. Wa indahum lan iku ana ing sandinge al akhyar qasiratut tarfi, utawa wong wedok sing nyendakno penglihatane atau sing membatasi penglihatannya maksudnya ora jelalatan delok wong lanang liya habisatul ayuni tegese fokus mripate mu'ala azwajina ing atase bojo-bojone qasiratu tarfi atrobun tur sejajar kabeh asna nuhunna tegese utahe umure para bidadari wahidatun siji wa ya banatu salasin walasin umur 33. Apane sanatan taune jam utir bin lafat atrob jam lafat tirbin hadza utawi iki mazkura huma perkara tu'aduna kang den janjeni sira kabeh lafat tu'aduna bil ghaibati lan dhamir ghaib hadza ma yu'adun wa bil khitabi lan kelawan apa khitab tu'adun atur iki to napa hadza ma tu'adun apa ya aku tu'adun ya berarti kira kita pakai khitab sebagian kira pakai apa ghaib berarti hadza ma yu'adun iltifatan halis dadi iltifat itu berubah sangka redaksi waib dadi mukhatab utawa mukhatab dadi napa waib liyaumil hisab fi krana dina hisab li ajlihi tegese krana are hisab inna hada sak temne iki la rizquna iki rezeki kita malahu ora ana tetep kedue rizquna min nafatin utawi entek ing kita ing tegese entek wal jumlatu te jumlah halun dadi hal min rizquna sing lafat rizquna au khabar untuk dadi khabar sanen kang kedua. Jadi khobar kedua li inna kedua inna. Aida iman tegese khali langgeng au imun to anane rezeki ku langgeng. Hadza utawi iki ilmat kuru tegese barang kang disebut lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Iku ngene. Wa inna lit-taghina. Hadza ubtada'un khudifa khobar ketemu. Hadza utawi iki manane utawi iki kabeh iku al-madhkuru iku barang kang den janjekno lil mukminin wis pokoke ngoten lah wa inna litaghina lan sak temene iku setengah saking wong sing lacut kabeh musta'nafun la syarru ma'abin tinimbang sing elek rupane jahanam rupane neraka jahanam yaslona bakal manjing sapa tauhin wong sing lacut-lacut utawa tauhun ha ing jahanam yadkhuluna tegese manjing sapa tauhun ha ing jahanam fabi salmihat mongko iku elek banget almihad dua ponggon lemean ail firasu tegese ngembean hadza utawi iki jahanam to hadza utawi iki niki fabi samongko iku elek banget almihadu utawi nggon lemean hiya tegese jahanam ail firas tegese nggon lemean hadza utawi iki ail adab tegese adab al mafhum kang den mafhum mimma sing perkara badhe sakwise dawuh iki fal yaduku mongko ngicipno sapa ngakeh ing adab utawi iki ku hamimun
Anane neraka jahanam iku hamimun niku banyu sing banget panase. Maun dikse banyu harun kang banget panase mukrikun kang obong. Wa ghasakun lan napa nanah. Ditakfifik lan takfif atas sifinan tasrih ghasak. Ma dikse perkara yasilu kang meleleh apa ma min sodidi ahli nari saking napa nanae penduduk neraka. La wa akharu min syaklihi aswad. Wa akharu lan ya ana bentuk liya. Wa akharu lan ya ana bentuk liya. Min syaklihi saking sejenise ikilah azab. Ail misl mazkurid keses padane disebut minal hamimi saking napa? Banyu panas wal ghasaki lan nanah azwajin. Utawi iku ana pira-pira werna. Azwajun iku pira-pira werna. Pira asnafun tegese pira-pira werna. Manane adabum tegese siksane ahli nar min anwa'in sing pira-pira werna mukhtalifatin kang beda-beda. Wa yuqalu lan den ucapna lahum kedhe penduduk neraka inda tukhulihim nalikane manjine ahli neraka neraka bi atbaihim kan para pengikut pengikuti mereka. Diucapna ngene hadza faujum muqtahim makum. Hadza utawi iki ku faujun niku sekelompok jamun tegese sekelompok muktahimun kang bakal manjing dakhilun tegese manjing makum sertane sira kabeh manjing annara ing neraka. Bisiddatin kelawan repot. Bisiddatin kelawan repot utawa kang ilang kabeh. Kaya kulo mongko ngucap sop almat buuna sing dinut la marhaban bihim. Ora ana bejo kemayangan kumujud bihim kan ahli nar ila saat ategese ora ana lunggar kumujud lahum kedhi alaihi mengatasi ahli nar. Indang sak temne wong kabeh usulunari bakal masuk neraka. Kalau padha ngucap sapa ngake lat baut sing pira-pira pengikut bal antum balik te sira kabeh la marhaban ora ana bejo kemayangan kumujud bikum lan sira kabeh. Antum te sira kabeh kodam tumundi sira sira kabeh ing kafiran ail kufra lan kedhi. Tapi sama iku mongko iku elek banget al-qara wong tetep lan kedhe kita walakum lan kedhe sira kabeh anaru ten neraka. Kalu do padha ngucap sapa wong akeh eden klan maneh robana do pengiran kita. Manti sapane wong kodame ku dhisikno sapa man utawa menyuguhkan sapa man lana maring kita hadza ing azab. Fazid mongko kula aturi nambahi panjenengan hu ing man adaban ing siksa difan kang tikel-tikel. Misla adabi tegese padane siksane wong ala kufi ngatasé kekafirane wong. Binari ing dalam neraka. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufaru Mekah wa hum hale uta kufaru Mekah binari ing dalam neraka. Ngucape ngene malana. Mai apa lana kedhe kita lana ora ningali kita rijalan ing pira-pira wong lanang. Rijalan ing pira-pira wong lanang kuna kang ana kita iku naud. Iku ngitung kita ing para rijal fid dunya ing dalam dunya tak itung menal asyarari sing pira-pira wong sing elek. At-takhadna kang ngalap kita ing wong akeh sukhrian ing bahan ala-alaan bidomisin wa kasriha. Aku nanti kesewati kita nasakhiru bihim atau naskharu bihim. Iku ngenyak kita bihim kelan kabeh di dunia yang dalam dunia. Wal ya'ud ya ibn nasabi krono nasab. Amafkudunat ana ta iku wong sing ora ana kabeh hum utawi al asrar. Amzaghat utawa ora ketok malat tegese ora ketok anhum apa alabsaru pira-pira peninggal. Falam naro mengko ora ningali kita hum ing wong akeh. Wa hum te wong akeh fuqara al muslimin iku pira-pira fakir wong Islam. Ka Ammarin wadina Ammar wa Bilal wa Suhaib wa Salman. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlinar. Inna dzalika sak temene mukon-mukono kabeh la haqqun yektine nyata. Wajibun iki ingkang wajib apa wuku hutumi bane dzalik. Wa wa ta iki ku takhasumu ahlinar iku dadi pertukarane. Takhasum pertukarane ahli neraka. Kama kodine perkara takut jama kang hudisi apa mak. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad li kufari Makkah innama an mungkir. Tak temen uta ingsun mungkirun sing ngekeki peringatan mukhawifun tegese wong sing ngekeki peringatan binari kelan roko. Wa mami ilahin lan ora ana te pangeran lan ora ana iku te pangeran ilallah itu kecuali dat sing siji. Wa ma min ilahin lan ora ana utawi sanging pangeran iku ilal wahidu kecuali dat sing siji. Al-qaharu dat sing akeh maksane. Terus al-qahar li khalqihi maring makhluke Allah. Pun kula terangno nggih, kula terangno mulai napa? Wadkur Ismaila wal Yasa napa? Wadal kifli wa kullu minal akhlaq. Iki ngaji guys, kok eling-eling iki. Kula cek eling tenan nggih dawuhe Mbah Mun. Kula cek ingat betul kula didhawuhi Mbah Mun. Wong iku ra iso niru pangeran. Mergo pangeran iku layak ulu wala yasrab. Eling-eling. Wong iku ora iso niru napa pangeran. Pangeran kan mboten dahar, mboten minum. Sehingga untuk
menuju jalannya Allah, iku gelem ra gelem iku anut makhluk. Lane wong keliru muni sithik-sithik langsung anut pangeran. Pangeran iku ora dahar, ora minum. Berarti dari zate pangeran itu tidak mungkin kita tiru. Mergo laisa kamislihi. Makanya ketika kita berdoa di Fatihah, rungokno tenan. Ketika kita doa di Fatihah seperti ihdinas siratal mustaqim, iku siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mestine normale kan tunjukkan kami jalan yang lurus, yaitu sirotoka, jalan engkau ya Allah. Itu tidak seperti itu, tapi sirotol ladzina an'amta 'alaihim, jalannya mereka yang telah engkau beri nikmat. Karena manusia enggak mungkin niru Allah langsung, mergo Allah itu mboten apa? Mangan mboten. Artinya kita ini bisanya niru ya niru wong ketemu wong, hadis ketemu hadis. Sebab itu sakjane wong toreko ya ana benere ketika mengatakan wong kudu di guru. Cuma tak arani ono benere kok enggak fairnya kan kadang maknani guru itu hanya mursyid. Sebetulnya ngomongnya ndak usah seperti itu ya. Semua orang harus punya sanad. Sanad di thariqah disebut mursyid, ning ilmu hadis disebut rawi, ning kepesantrenan disebut napa? Kiai atau guru. Tapi problem sebagian orang itu kan asobia. Thariqah yang penting itu duwe napa? Mursyid. Anak mahasiswa penting di dosen. Karena apa itu tadi rungokno tenan awas kena salah. Orang itu ndak bisa niru Allah, sing iso ditiru padha-padha manusa. Mulane ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Anut dalane wong sing telah engkau beri nikmat. Ya yang telah itu siapa? Ya sing wis mati. Iku sing mesti kena dinut sing wis mati. Tapi problem wong mati niku terserah sing nyejarahne. Padha wae iki misale anut Abdul Qadir Jilani utawa anut Imam Ghazali, rawine hok. Utawa penafsirnya goblok. Ya mau kados kula ngaji sore tak contohno, ana wong saleh alim jagungan mbek wong ayu utawa ketemu wong ayu takok-takokan ning perapatan. Mbok simpulno nak ngono jagungan mbek wong ayu iku. Iku kan goblok banget. Padahal iso wae wong iki faktor tangga sehingga ngregani utawa kebetulan cawe wedok mau takok bab haid. Belum raglem kan kudu dijawab. Dan kesunatannya jawab pancen ning perapatan, nek omah rapati sunat. Tak jamin secara fikih. Semakin di depan umum semakin baik karena ketemu perempuan yang tidak mahram baik di depan umum maupun baik dhewean. Baik di depan umum. Tapi kadang-kadang wong sing iso ngaji malah ngono kok ngarepe wong akeh tok dhewean malah bahaya tuh bocah kok. Wong ra tau ngaji ku repot. Makanya kiai-kiai itu nak nyemak mbak-mbak itu rata-rata malah di depan umum. Memang bagus di depan umum kalau ketemu orang yang tidak mahram. Kok pikirannya wong ra macam-macam. Pantangannya seperti Dewi Nabi layak luwana rojulun bemrate. Tidak boleh orang persetai. Ya, jadi kan nanti tonggo ayu. Nak pun jagungan itu depan umum. Bener macam. Nak kono gelem loh. Ini ora gelem jagungan baca elek. Tapi kadang orang berpikir, ojo ngarepe wong akeh mari ditiru. Lah asal di depan orang banyak itu harame rapati nemen koyo dewe. Tapi kan tetap nak disimpulno itu boleh repot. Tak baleni malih ya dados dalane Allah itu kudu niru wong. Ora oleh langsung niru Allah mergo Allah iku mukhalafatul niru wong. Mulane wazkur Ismailah wal Yasa. Kanjeng Nabi sing kekasih Allah kon niru Nabi Ismail, Nabi Yasa, Nabi Nabudal. Maksudnya niru wong. Misalnya Ismail di prestasi mengorbankan dirinya untuk abahnya, yaitu ngewangi bangun apa Ka'bah dan siap disembelih. Nabi Yasa di prestasi seperti ini, Nabi Dzulkifli punya prestasi seperti ini. Itu dawuh pangeran kena eling aku iku eling hamba-hambaku sing saleh. Mergo eling Allah langsung itu tidak bisa karena ada problem apa? Allah itu mukhalafatul lil halal. Saiki wong kudu ora iso ngaji, muni langsung anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi itu artinya apa? Pastikan riwayatnya benar dulu. Nabinya pasti benar, tapi riwayat yang sampai ke kita. Pertanyaannya bukan kita anti anut Nabi, memastikan riwayat itu benar atau tidak. Setelah riwayat itu benar, maknanya benar enggak? Bisa saja maknanya salah. Kayak kelompok-kelompok yang mudah mengkafirkan orang itu maknanya hadis salah. Memang Nabi ngendikan laisa minna ya tidak termasuk golonganku wong sing tau bodoni.
Tapi maksudnya Nabi ya dalam konteks itu tidak termasuk golonganku. Bukan berarti dia sama sekali tidak termasuk umatnya Kanjeng. Karena dalam banyak hadis Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Umatku sing tahu dosa lah berhak mendapat syafaat. Andai kan orang yang pernah bodoni langsung enggak umatnya Nabi, berarti menjadi kafir. Nah, dari hadis laisa minna. Ora termasuk golonganku wong sing nate bodoni man ghasyana. Banyak kalau menurut itu banyak, tidak termasuk golonganku sing bodoni, termasuk golonganku yang itu kan banyak yang dicap Nabi enggak. Riwayatnya benar tapi pemaknanya salah. Makanya ada pepatah masyhur itu kalau dalam tradisi ulama itu, laula murabbi lama arafna rabbi walau lal ulama lama arafnal am. Iya, laula murabbi umpama ora ana sing didik aku, lama arafna rabbi, kita ndak akan ngerti Tuhan insyaallah. Ya, jadi misalnya kue urip ning alas, gak ono guru, gak ono apa, rom yo wit iki pahit, wit iki manis. Nah, banyu iku nyegerno kan ngono-ngono tok. Kowe roh pangeran kon bisa. Wah, belajar filsafat sendiri. Paling rom kidang mbok bedak, roh celeng mbok bedak. Jenenge ra ono siapa-siapa. Mulane laula murabbi lama arafna. Jadi kita tahu Allah barokah para murabbi, wong sing di. Jika hubungan kita dengan Allah itu ya nurut sing didik. Jenenge laula murabbi lama arafna. Terus nomor loro walau lal ulama lama arafnal anbiya. Andai kan ndak ada ulama, kita juga gak ngerti Nabi. Kowe kok sithik-sithik sunah Rasul hadis sing nerangno sop. Sale ki ngerti Nabi ku nak sujud. Iku ngene, kowe jare sop. Iku sangka sallu kama raaitumuni salli sahabat nyekseni sujude Nabi. Tabiin nyekseni sujude sahabat, tabiin nyekseni sujude para tabiin terus sampai kula ngerti sujude Mbah Mun niru Mbah Zubair, niru Mbah Karim Lirboyo, terus niru sampai Mbah Hasyim niru Mbah Mahfud niru sing aran Anatut Talibin Nabi Bakar Sato, beliau niru Utsman Ad-Dimyati, terus niru Sayyid Zaini Dahlan ya, terus saya Utsman Ad-Dimyati terus sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane walau lal isnad laqala man sa'a mas, andai kan tanpa sanad maka orang akan ngomong sekena, karena itu agama. Sehingga Allah orang ngendikan ihdinas siratal mustaqim siratoka, tapi ngendikane siratal ladzina. Kita harus ngikuti orang. Orang itu siapa yang bisa diikuti? An'amta alaihim, yang telah engkau beri nikmat. Jadi wong itu ora ngerti ngaji ini. Pokoknya anut Nabi. Karena kalau anut Nabi secara 100%, misalnya ke sisa niru nyun sewu, misalnya sisa niru hal tertentu. Sesuai nak serampangan, saiki sampe nak bedheki. Kowe saiki misale wis iso niru Nabi salat qobliyah. Terus qobliyah niru Nabi. Cingkrange wis anut Nabi. Terus misale, terus ba'diyah wis niru Nabi. Nanti kalau agama itu tidak ada riwayat. Nabi uripe ning Mekah Madinah, kenapa kamu tidak urip ning Mekah Madinah? Misalnya pertanyaannya seperti itu. Maka yang ini terus panjang. Nah, memperdebatkan seperti ini itu tidak ada dulu ulama. Mulai dulu nggak ada memperdebatkan seperti ini. Karena ulama lah yang tahu cara pandang usul fikih ini. Nabi ketika nempat di Madinah itu jenenge waqi'atu ainin, satu fakta. Sementara Nabi nak nasrul Islam itu misi. Saya ulang lagi ya. Nabi nempat di Madinah namanya waqi'atu ainin, satu fakta. Tapi Nabi nasrul Islam, menyebarkan Islam itu satu misi, satu himmah, satu cita-cita. Sehingga kalau ulama ditanya, kamu hidup di Madinah tapi nggak bisa menyebarkan Islam, dengan hidup di Uni Soviet dan menyebarkan Islam, milih mana? Sehingga Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu milih pindah ke Najaf, ke Irak. Karena beliau menganggap Madinah sudah cukup aman Islamnya, aman peradabannya. Beliau ingin menyebarkan Islam di bawah kemana? Kufah, itu tenggene Najaf. Tapi nggak bisa kamu katakan, wah Sayyidina Ali nggak niru Nabi. Nabi urip nang Madinah kok dia pindah budi Irak. Tapi karena pertanyaannya bisa dibalik, nak tetap nang Madinah, corong Jawa nguyai segoro tahsilul hasil. Karena mendakwai sesuatu yang sudah jalan. Tapi kalau ke Irak menyebarkan,
Iwak tunggale ngene, nak kowe ning Papua iku nggawe masjid sebagai pendiri. Tapi nak kowe ning kota ngurmat masjid iku untuk opah, milih ndi? Cara go golek ridane pangeran. Nah, misale. Jadi ulama usul fikih yang tahu duduk perkaranya. Ya sudah kita harus mengikuti ulama. Karena dia yang tahu, beliau-beliau ini yang tahu cara pandang. Mulane laulal ulama, lama arafnal. Dulu ketika era murni itu orang sedekah itu biasa, mesti diterima. Hadiah ya biasa mesti diterima. Tapi ketika era Umar bin Abdul Aziz, beliau jadi khalifah, dulu seperti itu namanya sedekah, sekarang suap. Semenjak itu ada aturan baru, kalau orang sedang jabat, kalau dikasih hadiah orang berperkara itu enggak boleh karena potensinya. Dulu enggak kebayang ada suap itu, karena orang kalau ngasih ya ikhlas, bahkan diterima itu sudah senengnya bukan. Saya enggak, salam templek sidik ngatur kiai. Oleh dolim. Jaluk ane ora aneh-aneh, ora sekedar ngundang pengajian, jaluk swarga. Amit-amit tenan. Justru iku mari ra swarga, wong salam templek ngono kok jaluk ane apa? Jadi saya ulang lagi ya, eling-eling ya makalah ulama. Laulamu rabbi lama arafna rabbi, walaulal ulama lama arafnal. Karena kita butuh sanad. Kalau kamu tanpa sanad, maka membayangkan Islam itu sesuai yang kamu bayangkan tadi. Jadi misalnya bayangkan Nabi itu figur yang begini-begini. Padahal kadang Nabi itu figur yang secara ilmu soleh itu malah kadang nggak iso nalar. Sing iso nalar itu ilmu yang riwayat. Misalnya gini, Nabi itu punya sisi unik. Kalau dahar itu di depan umum, ya kadang sampai di luar di depan umum. Terus kalau memperlihatkan sebagai manusia itu ya diperlihatkan. Kenapa? Karena Nabi jadi Nabi itu setelah Nabi Isa. Nabi Isa karena begitu sempurna malah kecelakaan dianggap pangeran. Jika Nabi itu kalau dari di depan umum, Nabi istrinya banyak. Karena untuk mempertegas bahwa Nabi itu tidak Tuhan. Karena ciri utama Tuhan itu tidak beristri, tidak beranak, tidak makan, tidak minum. Ketika mana cara bahasa modern itu Nabi justru bikin kontra dengan Tuhan supaya kelihatan tidak sebagai Tuhan. Nak loro yo bangga, nak dahar yo bangga, nak ngombe yo bangga. Justru itu bagus, itu di ranah ilmu. Tapi nak di ranah rasa kan seneng di panutan sing terkenal atau mangan. Terkenal atau ngombe. Kan kesane kan luweh wow, luweh keren. Tapi secara ilmu itu tidak bagus karena nanti ada potensi kecelakaan dianggap Tuhan. Itu contoh-contoh kecil. Jadi itu ilmu. Lalu yang tahu itu ya tak ulang lagi ulama. Justru Nabi ketika sakit, ketika dipanah ya luka, ketika diantemi wong kafir ya berdarah-darah. Itu bagus. Orang nggak perlu memitoskan Nabi itu orang yang misalnya nak dipanah ra cerdas. Dibacok ora apa-apa. Iku gak Nabi pendekar jadi paham. Jadi, tapi ini secara ilmu dan sahabat nggak pernah kecewa misalnya nyuwun sewu Nabi dipanah kok popo ya ora kecewa ya seneng ae. Karena mereka diajari Nabi, aku itu gak pangeran. Nggak ini saya cerita. Jadi andai kan agama itu tidak berdasar sanad, tidak berdasar ilmu, maka orang akan menghayalkan agama dengan pikirannya sendiri. Itu kan seperti orang idolakan Gajah Mada, wah Gajah Mada terlalu sempurna sampai musno. Jadi gak ono kuburane, balik neh ning langit. Soale tok ndi lah musno terus macam-macam. Nah, bayangkan kalau agama disepertikan itu, betapa bahayanya. Makanya agama itu butuh apa? Karena sanad ini yang menjaga konstitusi apa? Ada. Makanya eling-elingin apa? Laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau lamu rabbi lama arafna rabb. Kita tidak pernah tahu Tuhan gitu. Nah, maka guru ini posisinya kuat sekali. Saking kuatnya posisi guru, ya guru yang seperti ini sampai ada pepatah tadi man ta'allama bila syaihin fasehu setan. Orang belajar tanpa guru berarti gurunya itu karena ekstrimnya tadi ekstrim pokoknya orang tanpa guru itu. Nah, kemudian terus mulai ada dominasi. Orang toreko hanya nganggap itu mursyid. Mahasiswa yang ada itu dosen misalnya, terus di tradisi ilmu itu guru.
Sebetulnya itu tidak itu semua, yaitu bagian dari itu, tapi tidak itu semua. Yang penting itu ada salah. Sehingga cara pandang itu tadi. Nabi di Medina itu waqi'atu ainin, satu fakta sosial. Meskipun dengan segala di Madinah, tetap itu satu fakta sosial. Buktinya zuriyahnya Rasulullah terbanyak hidup di Kufah. Mulai Sayyid alim-alim di Kufah. Setelah itu pindah ke Yaman. Apakah pindah ke Yaman itu berarti meninggalkan tempat yang pernah disinggahi Rasulullah? Tidak seperti itu. Tapi ciri utama Nabi itu dakwah dan nasrul ilm. Dan yang butuh zaman itu Yaman ya ke Yaman, yang butuh itu ke Indonesia ya ke Indonesia. Nah, andai kan sunnah Rasul dimaknai secara sepihak, itu urip ning Madinah. Jadi orang Islam sekali gak ning Madinah gak dianggap sunnah. Wah, kan terus panjang jadinya. Makanya terus ada ilmu, yaitu namanya usul fikih. Seperti itu yang ngatur itu semua, yang bisa nganalisis. Caranya gampang saja. Zaman Nabi Sugeng itu sudah nyuruh Sayyidina Ali ke Yaman. Disuruh dakwah ke Yaman. Beberapa sahabat disuruh ke daerah-daerah terpencil. Artinya apa? Andai kan yang ditempati Nabi Madinah itu jadi sentral harus orang di Madinah, Nabi tidak akan menyuruh orang keluar dari. Tapi nyatanya mereka disuruh keluar demi kepentingan dakwah. Berarti keluar dari Madinah itu bukan meninggalkan sunnah. Ini terus jadi ilmu. Makanya terus dibedakan mana waqi'atu ainin, mana yang misi. Tentu didahulukan apa misi atau him. Jadi itu harus ada ilmunya memang seperti itu. Misalnya termasuk yang paling terkenal saya contohkan berkali-kali. Nabi itu kalau sedekah ya pakai tamar. Kalau uang ya pakai dinar. Tapi ilmu kita tahu maknanya itu adalah alat tukar. Sehingga di Indonesia kita sedekah pakai rupiah. Kalau Nabi pakai tamar kita ganti beras karena maknanya qut. Makanan ojo kok pepeh niru Nabi. Lagi niru Nabi saiki berarti sedekah rupiah gak niru Nabi. Nabi enggak pernah sedekah pakai rupiah, tapi pakai apa? Dinar. Lah itu terus ada ilmunya. Yaitu disebut ada ilmu waqi'atu ainin, kebetulan Nabi orang Mekah, maka sedekahnya pakai dinar. Di era itu orang Mekah seringnya dahar kurma. Terus itu semua di mana nih? Qut sama alat tukar apa? Qut sama alat tukar. Sekarang alat tukar rupiah ya berarti sedekahnya rupiah. Kalau zakatnya dulu makanan pokok di Mekah ya kita zakat pakai makanan pokok di Indonesia. Maknanya beras. Itu ya ulama lagi yang tahu itu ulama. Lan eling-eling ihdinas siratal mustaqim itu siratal ladzina. Jalannya mereka yang telah engkau beri nikmat. Karena kalau langsung anut Allah anut apa? Anut Kanjeng Nabi misalnya itu sanatnya gimana tuh? Misalnya sholat madhep Ka'bah. Itu ya sudah kita anut Nabi sholat itu madhep Ka'bah. Tapi zaman Nabi teng Medina itu luas masjid Medina itu sudah lebih dari luasnya Ka'bah. Geleng-geleng. Dina ana wong fanatik Ka'bah itu fanatik presisi Ka'bah itu rapati ngaji. Zaman Nabi Sugeng itu luas masjid Medina itu sudah lebih luas ketimbang Ka'bah. Ka'bah itu hanya 18 kali 16 meter. Saya rungokno 16 sampai 18 meter diameternya. Berarti kalau ingin kenceng Ka'bah semua masjid harus luas maksimal itu 18 meter. Karena kalau masjid itu 50 meter berarti ujung yang sana sama sana itu sudah tidak center Ka'bah. Kalau ingin center harus bentuk U. Loh iya kan? Kalau Ka'bah itu 18 meter, kalau ingin kenceng Ka'bah berarti masjid semua harus berapa luasnya? 18 meter. Nanti kalau 50 meter yang ujung sana sama ujung sana, butuh utopia, butuh. Tapi zaman Nabi Sugeng itu masjid di Medina itu sudah lebih luas ketimbang diameter. Itu menunjukkan bahwa madhep Ka'bah itu tidak harus persis Ka'bah untuk jarak yang jauh, cukup jihah itu namanya arah. Ya terus seperti itu. Lagi-lagi lalu ulama arafnal. Kemudian nasah mansuh. Kalau sampean belajar textbook, Nabi Ibrahim itu bojone akeh, Nabi Dawud itu bojone akeh, Nabi Sulaiman apa meneh. Kowe langsung anut. Ya tidak bisa, ulama yang tahu ini syariat yang sudah mansukhoh, sudah dihapus ketentuan. Ya begitu terus. Ngilangin najis ya begitu, terus ngelola anak ya begitu, semuanya.
Terus ulama ngarang fikih detail itu disebut kitab fikih itu ada Fathul Qorib, ada Fathul Mu'in. Jadi kamu tidak bisa berdiri sendiri memahami agama. Makanya laulal isnad laqala man sa'a masa andaikan tidak ada sanad maka orang akan semau gue karena dia punya pikiran kebetulan dia kiai dianggap itu pikirannya Islam. Dia punya pikiran kemudian dia mubalek pas acara Islam dikira itu pikiran padahal pikirannya juga ada orang ngomong kiai sekarang harus kaya kalau nggak kaya nggak dihormati. Mana ada target Islam ingin dihormati? Itu satu kesalahan. Bilang harus kaya. Mana ada di antara hukum fikih itu kaya itu harus. Mengharuskan sesuatu yang tidak wajib itu dosa besar. Ijabu malam wajib. Itu salahnya kebanyakan. Terus target supaya dihormati. Mana ada target Islam orang yang ingin diridani Allah, pengen dihormati wong. Lucu meneh kan itu mesti pikirannya sendiri. Tidak mungkin itu pikiran Islam. Ya tidak hilang-hilang ya laulal isnad laqala man sa'a masa andai kan tidak ada sanad maka orang mau ngomong apa saja ngomong dibutuhkan sanad termasuk hal-hal sing ekstrim itu juga butuh sanad. Misalnya ini contoh paling gampang, ada dua orang saling bunuh sama-sama mukmin sama-sama membawa pedang tarung terus yang satu terbunuh. Zaman Nabi Sugeng itu ngendikan al-qatil wal maqtul benar, yang bunuh dan yang dibunuh di neraka. Buktinya zaman sahabat itu iskal itu janggal. Hadza al-qatil ya Rasulullah, fama balil maqtul. Oke, kalau yang terbunuh, yang membunuh masuk neraka saya sepakat ya Rasul. Tapi kalau yang dibunuh dosanya apa? Jawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Yang terbunuh sebetulnya mentalnya pembunuh, cuma nasibnya. Maka yang diukur Islam itu himmah, bukan nasib. Dia terbunuh itu fakta. Tapi mentalnya pembunuh, sehingga dia harus masuk neraka karena mentalnya pembunuh, nasibnya terbunuh tapi mentalnya pembunuh, sehingga al-qatil wal maqtul bin. Nah itu seperti itu kalau nggak kita pakai riwayat nggak bisa, kita masih pakai logika yang qatil di neraka, yang maqtul di surga. Maka jangan-jangan kita di Indonesia bisa saja kita ini Islamnya luar biasa karena justru di Indonesia itu kita dakwah. Makanya di guyonan kiai terkenal itu. Ini kisah nyata tapi jadi guyonan, tapi nyata. Ada orang dari beberapa negara yang sudah tertib manajemen. Jadi imam masjid digaji, muadzinnya digaji. Bahkan sekedar muadzin itu bawa BMW kalau mau ke masjid. Singkat cerita si kiai-kiai ini, ulama-ulama internasional ini datang ke Indonesia di Surabaya pas itu tepatnya. Bangga. Imam di sini dapat apa? Tidak dapat apa-apa. Betul nggak dapat dia nggak apa-apa. Imam akbarnya saja nggak dapat apa. Wah mereka cerita, wah kalau di kita digaji gini. Karena negara sudah peduli sama imam masjid, sama imam musola gini. Nah, setelah dia bangga sama Kiai Indonesia digosok. Makanya kamu sholat terus ya, takut potong gaji. Itu kagetnya bukan main yang ulama-ulama internasional. Karena kalau satu bulan itu gajinya pas itu cerita 70 juta yang kelas Timur Tengah. Ya kamu bayangkan berarti per sholat berapa ya? Kan satu sholat itu 5 ya, 5 kali 30 berapa? 150 ya. Berarti per sholat nilainya sekitar 1 juta ya? 500.000 ya? Jadi kalau nggak sholat 2 kali potong 1 juta. Oh pagetnya bukan main ketika digojlok ulama Indonesia. Makanya kamu sholat terus ya, takut potong. Sakurnya Indonesia khair, Indonesia bagus kan ya, mergo ra usah napa? Ra usah gaji. Meskipun ya mutang-mutung bolak-balik gitu. Nah ini cerita, yaitu guyonan, tapi itu masuk akal. Jadi kita ini jangan, kadang-kadang kita ini merindukan Indonesia kayak negara-negara di sana yang imam masjid diapresiasi oleh negara, muadzin diapresiasi, itu oke. Mungkin pada sisi negaranya bagus karena ngurus orang-orang soleh. Di sisi orang solehnya yang masalah karena mengganggu Jadi kayak wong kiai disuwani wong ayu kan. Wong ayu ini delok kiai jari ibadah, kiai ini sing masalah nek mendelok terus. Jadi jari delok wong alim kan ibadah, sing masalah sing wah repot tuh. Ya kayak tadi, negara berbuat baik sama kiai, misalnya kiai digaji gini. Negaranya baik karena ngurmat kiai, tapi kiai tergantung gaji ini yang mulai mas. Itu yang tahu ulama, lagi-lagi ulama. Makanya saya itu
sama ulama itu hormatnya Mas. Saya itu dulu Mbah Mun itu ndak pati suka sama apa-apa di manajemen. Termasuk saya dulu pernah tanya, kenapa beliau kurang suka misalnya yatim piatu dititipkan di satu manajemen. Jawabnya Mbah Mun itu lucu. Aku kepengen wong manut hukume pangeran, misalnya yatim ya kewajibannya ning keluarga. Ngono iku ngelatih wong lali kewajiban. Ya ngelatih orang lali kewajiban. Jadi misalnya saya punya kakak meninggal, anaknya misalnya yatim, atau punya adik meninggal, anaknya yatim. Agama ini kan punya aturan, kewajiban pertama pada ibunya, pada pamannya, pada keluarga dekat. Tapi lalu era modern itu, tentu yang bikin yayasan yatim piatu itu bagus, karena niatnya menampung yatim piatu. Oke, itu bagus, niat yang bagus. Problemnya di keluarga yatim tadi. Dari terbiasa merasa itu punya kewajiban hormat ponaan, gara-gara ada yayasan dititipkan. Berarti corong Jawa kulino tinggal gelanggang. Tapi tetap hukumnya Allah yang wajib siapa? Pak D, Pak L-nya. Tapi ketika ada yayasan dititipkan. Makanya kadang ada kebaikan itu bagus di yang bikin karena niatnya baik, tapi tidak bagus untuk yang kita. Karena terus nanti orang itu terbiasa meninggalkan apa? Loh itu bahaya, kalau ini begini terus itu bahaya. Bahayanya tadi, coba kalau dia di rumah keluarga, taruh saja gini, punya Pak D 3, yang peduli 1 saja, itu sudah kayak anaknya sendiri, plus ada rasa, namanya sama ponaan itu ada rasa. Belum ada misanan, minduan, tetangga. Kira-kira dapat limpahan kasih sayangnya banyak mana daripada di yayasan? Banyak di keluar. Meskipun yayasan itu ya bagus, tapi tetap nggak boleh orang itu meninggalkan apa? Kewajiban. Itu cara berpikir ulama. Orang harus dilatih tanggung jawab terhadap kewajibannya sendiri. Makanya tadi ya, jadi pepatahnya itu. Tapi tetap yayasan itu baik. Tapi problemnya tadi, wong kulino tinggal gelanggang cara Jawa. Profesi yo gitu. Misalnya ben pinter di pondok no. Sebetulnya al-madrasatul ula itu ibu. Anak mbok pondok no supaya tanggung jawab. Sebetulnya pelajaran pertama dari anak adalah perilaku orang. Anak pondok no pas ana kiai, mun yai kula pas ra bongko anak-anak kula dadekne wong saleh. Piye karepe sing di anak iku sapa? Percontohan anak itu pertama orang tua. Tapi saiki nah kiai ini apa? Gawe lembaga pendidikan ben orang bisa belajar. Wong tuane sing kuwajib. Terus ora tanggung. Makanya lucu kan akhirnya kiai itu sakit didik santri seneng akhirat mulai diwari kedunyan meneh mbek wong tuane. Dadi anggere mulai kambuh. Mondok apik neh kok mulai. Karena tadi ya saya ulang lagi ya. Jadi Allah itu layak pulu walayanamu walayasrob. Allah itu enggak tidur, enggak makan, enggak minum, sehingga enggak bisa ditiru. Yang bisa ditiru itu sesama manusia. Nah ini waskur Ismaila wal yasa wadal kifal ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Maka ketika kita nanti masuk surga, tu faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiq. Jadi enggak bisa kamu soleh sendiri itu enggak bisa. Karena kalau soleh sendiri pasti dipimpin khayal, itu tak jamin pasti dipimpin apa? Khayal. Enggak harus ada sanad. Makanya laulal isnad laqala man sa'a masa'a. Andai kan tidak ada sanad, maka orang mau ngomong apa saja diomong. Makanya kita butuh nopo? Butuh sanad. Setelah terusakan ya. Nanti Rabbus samawati wa ma min ilahin illallahul wahidul qahar. Rabbus samawati. Pangeran iku sing pangerani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara benahuma lan antarane samawat lan ardh. Al-Azizu turdat sing menangan, Al-Ghalibu sing menangan ala amri. Ing atase urusane Allah. Al-Ghafaru kang akeh nyepurane li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring para kafir Mekah zaman iku huwa nabaun azim. Huwa utawi iki iku nabaun azim. Huwa utawi ikilah Quran misalnya. Huwa utawi ikilah Quran iku nabaun cerita azimun kang gedhe. Antum kang utawi sira kabeh andu saking Quran iku muriduna iku mengo kabeh.
Ail Qur'an itu kesehute Qur'an alladzi kang ambak tukang cerita ingsun kum ing sira kabeh fi iklan tadi. Wajib tu lan teko ingsun kum ing sira kabeh. Fihi napa fihi ne? Wajib tu kum fihi. Wajib tu lan nekan ingsun kum ing sira kabeh ing dalam Qur'an bima lan perkara la ya alamu. Layu lamu kang ora den pinawri apa ma ila biwahyi. Wa wa qauluhu ma kana liyamin ilmin bil malil ala iku nabaun altim itu cerita yang besar. Maka ora ana iku liya kedhe ingsun min ilmin saking pengetahuan bil malil ala kelawan percakapane malaikat papan atas dari malaikati idyaqtasimu nalikane berdebat sapa ngake fisani Adam ing dalam masalah Nabi Adam kina qala wa taala ini ja'ilun firadi khalifah in huwa ora ana te kabeh iku in iyuha ilayya maka nal yamin ilmin bil malaila ala idyaqtasimu iyuha ema yuha tegese ora den wahya ana ilayya maring sunapa illa annama kecuali sak temne ingsun ani sak temne ingsun nazirun iku wong sing ngekeki peringatan mujinun kang jelas oleh ngekeki peringatan bayinul ingdar tegese banget oleh ngekeki peringatan waskuran ilinga sira iskola nalikane dawa sapa rabbuka pangeran sira lil malaikati maring malaikat inni khaliqum basaram mintin inni sak temne ingsun khaliqun dat sing gawe ingsun gawe basaron ing manusa mintine sange lemah wa utawi basar iku adamu adam Faida sawai tuhu mongko nalikane wis nyempurnano ingsun hu ing Adam atmam tu tegese nyempurnano ingsun hu ing Adam wa nafakhtu lan yub ingsun ajra itu tegese melakono ingsun fi ing dalam Adam min ruhi sanging roh gawean ingsun wa namanani santet kula min ruhi sanging roh gawean ingsun ora pemaknane min ruhi sanging roh ingsun berarti Adam ditiup ruhi Allah terus di Adam ada ruhi Allah beda dari setengah Nasrani dadi Roh Kudus ini ngene repot. Jadi namanya ini santot aku. Soalnya min ruhi sange roh yang digawe ingsun rada bulet men. Pas ora mung dadi sapa Adam khayan dadi urip. Wa idhofatur roh ta ngidhofano lafat roh ilaahi maring min ruhi ku tasrifun mung ngekeki penghormatan di Adam maring Adam. Lagi-lagi ini malaikat. Malaikat itu di apa? Malaikat itu kan yo duwe pikiran. Terus iblis yo di pikiran. Sing padha-padha pikiran niku ya rada bener iblis pikirane lho. Tapi nurute bener malaikat. Jadi umpama agama kanut pikiran ya bener iblis. Mergo cara berpikir iblis iku Adam ku sangka lemah, aku sangka api. Berarti keren aku. Nah cara pikirane malaikat wis ora mikir mbok mulya ndi dikongkon ya. Man. Jadi agama ini sanad. Agama ini seorang lagi napa? Sanad. Sakjane cara tauhid ya keberatan, aku ana istilah Baitullah ya keberatan. Baitullah maknane omahe Allah itu takok. Allah manggon wirdi ning Ka'bah. Jadi kita harus ngikuti ulama. Dikatakan Baitullah itu nama penghormatan. Sesuatu itu mulia, maka disebut Baitullah. Bukan berarti Allah nempat di maka Allah ndak butuh napa? Jadi itu kan jelimet, Mang. Lagi-lagi yang tahu itu ulama. Masjid ya dikatakan Baitullah. Ya nak misalnya iki masjidnya pangeran, malah nambah maknane lucu. Masjidnya pangeran, berarti iki tempat sujudnya pangeran. Nah, kacau kan? Tapi berhubung wong ra paham alhamdulillah demun-demun iki masjidnya pangeran. Jajal maknane bahasa Arab. Iki masjidnya pangeran, maknane terjemah. Iki tempat kacau. Ibarat kayak bodoh ora roh nek iku kacau. Di kacau. Mulane anut ulama. Jadi diarani Baitullah apa? Dikatakan daleme Allah maknane apa? Idhofatut tasyrif. Napa idhofatut? Maknane omah sing mulia sampai diistilahno daleme Allah. Wis kudu bulet ngono kaya niki napa? Wa idhofatur roh lahu napa? Tasyrifun di Adam. Jadi ora kok wa nafakhtu fihi min ruhi Nabi Adam tak kei rohku iku ora, tapi sebuti tak tiup dari roh sing roh iku urusanku tapi ora ruhe Allah mboten iku jenenge apa wa idhofatur roh ilaihi napa tasyrifun mau bentuk penghur ini Adam maring Adam wa ruhu terro iku jismun jisim latifun kang alus Yahya kang dadi urip bi kelawan ikilah jisim Yahya kang dadi urip bi sebab ikilah jismun sapa alin sadu manusa binufudhihi kelawan tembusir roh fi jismi Fakau mongkot
napa njungkel sira kabeh lahu maring Adam sajidina hali sujud kabeh sujud tahiyatin kelan sujud penghormatan keyakinan Imam Suyuti ini bil infinai mau kelawan diluk Imam Suyuti ya rada unik jadi pikiran Imam Suyuti itu tapi itu tidak disepakati ahli tafsir ketika Adam diciptakan itu ayo sujud hanya diluk gini jadi tidak sampai sujud kayak sholat itu pikiran Imam Suyuti karena Imam Suyuti itu masih meyakini sujud yang kayak sholat itu mukhtasun lillah hanya untuk Allah itu pikiran Imam Suyuti makanya beliau menafsirkan sujud itu hanya diluk tapi nak cara Senawi Banten umumnya ulama mengatakan ya nak malaikat itu sampai sujud kayak sholat tapi bukan niat sujud ke Adam tapi karena itu perintah Allah jadi hakikatnya sujud kepada perintahnya Allah bukan ke makhluk yang bernama Adam. Artinya gini, pentingnya ulama ngendikan gini, tidak akan pernah ada syariat makhluk disuruh sujud ke makhluk. Lagi-lagi pentingnya ulama. Jadi nggak bisa, misalnya kamu berdasar cerita Nabi Adam, oh kalau gitu saya boleh sujud ke Nabi Muhammad, saya boleh sujud ke guru, nggak bisa. Selamanya tetap nggak bisa. Karena ketika malaikat sujud ke Adam, hakikatnya mereka hanya sujud terhadap perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan sujud ke makhluk. Karena sujud ke makhluk sampai kapanpun tidak pernah sah atau tidak pernah boleh. Jadi pilihannya dua. Nak cari Imam Suyuti sujudnya hanya apa? Diluk, kayak diluk pas apa? Kayak orang-orang Cina itu pokoknya diluk gini. Kedua, atau memang kayak sujud pas sholat tapi bukan niat sujud ke Adam sebagai makhluk, tapi sujud karena itu perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hakikatnya sujud kepada. Makanya kalau dalam ngaji-ngaji ulama itu agama ini dari awal unik. Allah melarang sujud kepada batu. Tapi kita sholat itu madhep Ka'bah. Kemudian juga ada batu. Makanya kita harus menanamkan bahwa semua sujud itu lillahi ta'ala. Dan soal ada arah ya penting arah. Nggak mau arah madhep Boro Kidul repot. Jadi arah itu mau dipakai kesepakatan untuk menunjukkan kalau kita muslim arahnya sujud itu ke Ka'bah, tapi tetap sujud kita hanya lillahi ta'alanya karena. Saya ulang lagi ya, jadi itu pentingnya ulama. Hanya ada dua versi. Satu, malaikat tidak sujud kayak sholat tapi hanya diluk. Ini cara Imam Suyuti napa sujud tahiyatin bil inhina napa bil inhina. Tapi kalau banyak ulama mengatakan ya sujud betul tapi tidak niat sujud ke Adam tapi tunduk kepada perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas saja ta mongko sujud sapa al malaikatu malaikat kulluhum sakabehane malaikat ajmauna halis kabehane kabeh. Fihi ku tetep ing dalam dawuh kulluhum ajmaun takkidani utawa taukid loro yaiku kulluhum dan ajmaun illa iblis kecuali iblis. Wa ta iblis abul jinni ku abul jin karena ana sapa iblis ku benal malaikati antarane para malaikat. Istakbara sombong sapa iblis wa kana lan ana sapa iblis minal kafirina setengah sange wong sing kafir kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Kala dawuh sapa wa taala ya iblis wa iblis ma manaka mau te apa iku mana ngalang-alangi apa maka ing sira antas juta ento sujud sira lima maring perkara kholatu kang gawe ingsun biadaya kelawan tangan loro ingsun manane kelawan kekuasaan ingsun manane yadaya di maknane nah mbek ulama mergo nak maknane tangan kok repot nah berarti Allah duwe tangan terus dirubah mbek Imam Suyuti diciptakan dengan tangan saya sendiri maknane apa tawalle itu tegese nguasani ingsun khalqo ing gawe Adam. Jadi Adam tak bikin sendiri. Manane ya pokoke ngono. Dadi biadaya itu istilah penghormatan. Bukan hakikatnya Allah bikinnya pakai tangan. Wa utawi iki ku tasrifun iku bentuk penghormatan di Adam maring Adam. Fa inna kula makhlukin mongko sak temene hakikate kabeh makhluk ya tawala nguasai sapa Allah khalqahu ing gawe kula makhluk. Astakbarta am kunta minal alin astakbarta ana ta sombong sira al ana ing dalem saiki anis sujudi sing istifhamu taubihin am kunta ana ta te sira minal alin setengah sangge wong sing sombong-sombong kabeh ana iki am kunta ana ta sira minal alin saking sing sombong kabeh mutakabbirin tegese sing sombong kabeh Fatakabarta mongko sombong sira anis sujudi sang sujud. Terus likaunika krana anane sira iku minhum sing asangking wong sing kumo luhur. Kala ngucap sapa iblis ana khairu minhu.
Ana uta ingsun khairun wa apik min tinimbang Adam. Kula niku karena lebih keren timbang Adam. Kholak tadamel panjenengan ingsun minarin saking materi api. Wa kholak talan damel panjenengan ing Adam mintinin saking materi napa lemah. Kala dawuh sapa pinten kala dawuh sapa Allah. Fakhrus mongko metu sira minha saking swarga minal jannati swarga wa qila minas samawati sing pira-pira langit. Jadi sebetulnya mulai dulu itu ya ada khilaf. Fakhrus minha itu dari surga atau wakilah minas samawat. Fa innaka mungane itu batu orang penggawean. Surga zaman Adam itu sama enggak dengan surga yang nanti untuk kita di surga? Wong ya sama. Kalau sama sekarang di mana? Mus ribet, nganggur-nganggur wis ribet. Wong bus warga ora mesti kok geger perkara kok. Parah. Itu Yahudi, takut anu ini takut anu kok. Ini Nabi nanti takut yang Yahudi Muhammad. Nak langit bumi itu sebenarnya hancur pas kiamat. Terus manusia sing mati mulai ini Adam sementara tidak kok endi. Jadi nak takut ngono mirip so. Mirip Yahudi. Nak mirip Sugair apa? Nak mirip Ngamure. Jadi agama ini selalu disoal pakai akal. Jadi agama tanpa akal ya iso berdiri. Tapi kalau terlalu bawa akal itu ya repot. Ya makanya tadi itu pentingnya riwayat. Seorang lagi pentingnya apa? Riwayat. Makanya coro Imam Malik itu gak suka sama agama di logika itu gak suka. Karena nanti orang yang punya logika terus merasa lebih punya otoritas terhadap apa? Agama. Ya wis sesuai ngono agama iku angel oleh nerangno sampean agama kok. Sampai saya kita bedheki Nabi Adam diusir konti. Swarga. Terus wargane Nabi Adam saiki didakoni. Mergo swarga iku luase sak langit bumi. Karena iku saiki didakoni ndi wong. Swarga lebih luas ketimbang langit. Kan enggak mungkin sesuatu yang luas diletakkan di yang sempit. Akhirnya Mu'tazilah gak percaya anane swarga zaman Nabi Adam. Jadi swarga sing cipta Adam itu tidak sama dengan surga yang nanti arduhas samawati wal ard. Dari ahli sunnah yo sono. Lah ning ndi wis ra roh pokoke ono. Ya itu kan sama-sama terus diterusno wong debat. Ya sudah guys. Atur aku wis mlebu sik kok gampang nerangno nek wis bar roh. Secara teori kan gitu, ora roh kok nerangno sak usih. Ya sudah sampeyan di swarga wae lagi apa? Tadi nerangno. Pas aku nerangno kowe ra ning swarga ya wis ra ketemu. Wis ngono enak nang cangkem elek ngono wis aku ben nerangno kowe ra ning kono ya wis akhire gak. Apa cocokan sampean? Aku tak nerangno swarga lah sing kono ben nerangno neraka. Koroe neraka. Agama iku unik. Ya karena tadi apa ya? Dari awal agama ini di kaum yakilun, tapi akal yang berlebihan itu ya mengganggu agama. Ya sudah makanya saya ulang lagi itu riwayat ya sebagian ini apa? Riwayat. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu. Kemudian kamu harus dari sanad yang benar, ya. Dari sanad yang apa? Dari sanad yang benar. Ya sudah seperti itu. Mana itu pulau setuju model kayak sholat sunat safar tidak harus madhep kiblat terus. Jadi agama ini sudah unik. Misalnya gini, sholat fardu kan wajib kiblat, tapi ada sholat yang nggak usah madhep kiblat, yaitu sunat safar. Misalnya orang di pesawat gitu. Karena guling-gilingan, nah, hakikatnya kiblat itu tidak fokus kita namun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang agama, tapi lagi-lagi itu butuh riwayat. Seorang lagi butuh riwayat. Kalau nggak pakai riwayat terus kayak Abu Nawas kabeh. Karena tadi Amerika, saya ulang lagi Amerika, itu kalau dibor pas New York itu kena Ka'bah. Lah logikanya kalau arahnya pas itu kan bebas arah. Berarti orang Amerika oleh sholat bebas. Tidak bisa seperti itu ya, tetap anut konsensus ulama sana atau tradisi sana, kiblat itu ngambil arah mana. Karena dia pas. Ya bumi yang ada arah itu secara akal kan hanya rubuk 1/4. Makanya kalau kamu belajar falak itu ada rubuk. Lainnya itu sudah ada arah. Misalnya bumi bulat bola, yang sama atas dikatakan sama-sama di atas. Ya kadarnya hanya 1/4. Lainnya itu sudah dikatakan samping. Makanya seperti Denmark itu ada daerah yang siang itu sampai 3 bulan, entah berapa siklus sekian puluh tahun. Ada yang lebih lama siangnya.
sampai 18 jam kalau di Eropa kadang puasa itu sampai 18. Ada yang selalu nggak kena matahari kayak kutub utara, kutub selatan. Nah makanya kalau misalnya sholat itu ngikuti apa? Kalau ngikuti matahari orang kutub sholatnya hanya maghrib, isya, subuh. Gak wajib poso nggak tahu ono rino misalnya. Ya tidak bisa seperti itu. Jadi kalau nuruti logika kan terus berdebat terus. Tapi kalau nuruti rasa sebagai hamba. Orang kutub butuh sujud sama Allah, orang kutub butuh loyal sama Allah dengan memperlakukan puasa. Ya sudah, akhirnya kita harus puasa. Nah, lalu kalau ukurannya matahari, mereka tidak punya matahari. Memangnya puasa itu penyebabnya wujudnya matahari apa penyebabnya loyalitas sama Allah Subhanahu wa taala? Loyalitas. Kalau penyebabnya matahari ya berarti kalau nggak ada matahari nggak usah apa? Tidak usah seperti itu cara berpikir, makanya ngikuti ulama. Karena ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Ya seorang lagi ulama yang tahu tradisinya Allah dan meskipun ya kadang saya enak ide ulama. Ya kadang ya mau kalau bolak-balik ngomong. Diterang nombek cangkem elek ora paham-paham. Pokoknya masyhur itu ada kiai di debat sama orang rodok PKI. Pak Kiai, kalau setan dari api masuk api kan biasa. Terus susahnya apa? Mau materinya dari Kiai ku mek lemah, pawarna raine. Loro cung, nggih sakit. Dari wong kok lemah, kena lemah kok loro. Karena serak kena diterangno. Manusia materinya kan dari tanah, berarti kena dipendem urip-uripan. Piye ya? Ya loro ya. Lah ya jare kok lemah kok dipendem ning lemah kok. Karena dijelaskan pakai lisan yang baik gak paham-paham. Sebenarnya kita ini ingin selalu baik, tapi ada orang-orang diterangkan cara baik-baik itu. Nah, kayak misalnya ana wong kondo, Gus kula nu bojo kula cerewet ngene-ngene, apike kula pegat. Cereweti bojo mbek diarani duda iku lara ndi? Oh lara diarani duda isen. Kowe payu rabi dicereweti, ambek ra payu rabi jomblo, sakit mana? Sakit distatuskan jomblo. Malah kena dicereweti sabar prestasi baru. Itu wong diwolak-walik. Lan jar sekolah tak malan ulang seneng mbek Imam Syafi'i. Kowe dirasani wong ning ngarepmu, diomongi, ambek dirasani seneng ndi? Seneng dirasani cara kowe. Dari Imam Syafi'i bukti kewibawa, buktine ngomong ning ngarepmu rawani. Jadi Imam Syafi'i itu rileks urip. Ya Aba Abdillah orang yang tadi muji-muji jenengan tuh kalau di luar maki-maki jenengan. Ya, alhamdulillah. Kok bisa itu kan bukti pengkhianatan. Berarti saya wibawa. Di depan saya enggak berani itu. Wong itu suami Imam Syafi'i, ya cium tangan ya hormat. Tapi setelah di luar menghujat. Singkat cerita dilaporkan ke Imam Syafi'i. Orang yang tadi nyium tangannya jenengan itu di luar ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i, alhamdulillah berarti aku wibawa, mendengar purawani. Ya dianggap enteng saja. Ada orang misoi Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu Sayyid putune Nabi, orangnya soleh alim, gurunya Abu Hanifah. Di antaranya gurunya Abu Hanifah itu Sayyid Ja'far Shadiq. Itu kalau dihujat orang dia ngomongin ini, dimaki-maki. Sampai ke rumah. Pas mau masuk rumah, kamu masih ingin maki-maki saya? Iya. Tak tunggu sampai selesai. Setelah selesai sudah sampun, sudah. Masih emosi orang sudah. Kamu misoi saya berdasar apa yang kamu ketahui. Yang tidak kamu ketahui lebih banyak, maka saya tunggu. Izin sampai terus ketika ditanya, kenapa engkau sabar ketika jenengan saya pisui? Orang ini akhirnya tobat, mencium tangannya, mencium lututnya. Jawab saya Ja'far Shadiq ini. Aturahu tu'sokurhan, aturahu yu'sokurhan. Kurang ngarah paham kalimat itu, tapi tak terangkan. Ben dadi wali. Kowe roh pangeran, ya tahu. Sing durakani pangeran tuh banyak enggak? Yang maksiati pangeran tuh banyak enggak? Yang pangeran sing di langit bumi wae dimaksiati, apa meneh terima aku. Akhirnya terus. Jadi orang-orang soleh itu cara berpikir itu di luar kapasitas kamu. Apa ya? Mereka itu hanya Allah, taunya itu hanya Allah. Aku kan enggak egois, harga diri. Mana ada agama berdasar harga diri itu kalau dalam bahasa Arab disebut khamiyatul jahiliyah itu gengsi napa? Jahil. Makanya ketika saya berkali-kali cerita itu,
Ada seorang ulama dipanggil tetangganya, nom. Setelah sampai situ, sudah kembali, saya tidak butuh kamu. Setelah sampai rumah dipanggil lagi, sudah kembali lagi sampai 3 kali. Ulamanya tetap ceria, tetap nyaman. Ketika ditanya, kenapa engkau tetap nyaman? Wahai pemuda, kamu itu tetangga saya. Kata Allah dan Rasul, nak kue iman be Allah Rasul kon ngapiki tangga. Lah kon ngundang aku ya teko. Ya seneng wong nuruti perintahnya. Ketika kamu nyuruh saya kembali, ya saya kembali. Memang itu keinginan kamu. Kue tanggaku, aku kon nurut be tangga. Aku ora urusane mbek kowe. Aku mau nyaman mbek perintahe. Nangis pemuda tadi itu tobat. Kalau kamu kan warga diri, orang kok dipimpong. Gak bakat wali blas ya. Jadi orang dulu tuh nyaman. Karena yes pikirannya namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Umar bin Abdul Aziz itu termasuk khalifah paling soleh setelah periode sahabat. Itu mau kapundhut itu sewantai. Ketika keluarganya menangis, kenapa kamu menangisi saya? Ya karena engkau mau mati. Memangnya kalau mati mau kemana aja? Ila khairi madhubin ilaih, ke zat terbaik. Terus aku mbok kon urip awar kowe gak jelas iso ngrumat aku ta ora. Anak Allah malah saiki apik ndi urip mbek wong ora jelas sampai sing jelas. Ya wis kapundhut. Kowe kan gak mati ku wedi. Susane akeh. Lah mungkin nek urip terus ra dosa apa temen. Gaya tok wis. Dosa kula cek kathah Gus kok mati terus. Ya malah apik mati kira dosa meneh. Biasa wae nek apik mati biasa karena potensinya kamu urip suwi ku dosane apa taat meneh. Ya jawab. Potensi ini. Dosa meneh apa taat meneh? Apa ya dosa ya taat. Terus pas mati, pas taat atau pas dosa? Ora usah ngono biasa ya. Ape mati ae matur pangeran Gusti nak saene mati nggih. Mati mawon nak saene urip nggih. Mawon Gusti semua anut jenengan. Zaman kula urip sing ngrumat jenengan nggih sampean mati sing ngelola nggih napa? Pun donya sing ngurusin jenengan. Kan sebenarnya kalau kita berpikir gitu kan nyaman. Zaman kamu hidup yang mengendalikan jantung, paru-paru, oksigen juga Allah. Dan kamu enggak tahu caranya, tahu-tahu hidup. Tapi setelah mati dikubur kamu iskal. Lalu sistem pernafasan saya gimana setelah saya mati? Memangnya zaman yang donya kowe roh. Oh karena ada oksigen. Nah, terus oksigen wujudnya karena apa kowe ya ora roh. Oksigen dari zat gini lah zat iku kok sapa ya ora roh. Mau gaya tok ngomong mau tetep akhirnya ora roh. Lan kadang kula gawok mbek wong goblok wis ora roh kabeh dari awal semua alam semoga itu gak usah nerang. Nah, artinya gini, kalau zaman di dunia kamu tidak bisa mengelola diri kamu sendiri, juga sama setelah mati tidak bisa mengelola diri kamu sendiri. Semua itu al-amru biyadil, semua itu dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sudah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Ya sudah, kita pasrah saja dan kita hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sudah, itu agama. Ini nak bawa logika pakai akal. Wah, itu orang mati itu sudah nggak bisa apa-apa, sudah jadi tanah gini-gini. Masa catekar yang ngerti, nek jadi tanah itu tidak bisa. Tapi masalahnya kita ini dikendalikan oleh zat yang bisa mengelola semua. Yaitu Nabi Adam diciptakan juga dari tanah. Ya sudah, hanya berdasar riwayat itu yang kita akhirnya meyakini setelah kita mati juga bisa hidup. Pun kalau terus nol. Fakhrus minha, qala dawu sapa ta'ala fakhrus minal jannati. Nah kita memiliki maksud itu ya aneh ini rati fakhrus minal zaman ana khilafat. Fakhrus mongko metu sira minha sanging jannah minal jannati swarga wakila minas samawat. Fa inna kamu sak temne sira rajimun wong sing dilanati matrudun sing kang dilanat. Wa inna alaika lan sak temne kowe ngatasi sira laknati lanat ingsun ila yaumiddin maring tumeka hari pembalasan il jaza. Kala ngucap sapa iblis rabbi dumiran ingsun fang fir mongko kula aturi ngeki tempo panjenengan ingsun ila yaumi batun maring dinane dintangeno sapa manusa inas. Kala dawuh sapa fa inna mongko sak temne sira iku minal mungkirin saking wong sing dikai tempo ila yaumil waqtil ma'lum tumeka maring dina sing ditentokno. Waktan nafqatul ula wektu tiupan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis fa bi izzati ya mongko demi kehormatan panjenengan la ufiyanna. Iktine bakal nyesatno ingsun hum ing para manusa ajmain halis kabehane kabeh. Jadi iblis wis bersumpah akan menyesatkan semua manusia. Iki rasa kuwatir, iblis iku yo dhaif, iblis ya lemah. Nyatane yo kowe tetep ngaji jalalan. Berarti ora sukses menyesatkan. Kodang di kowe iblis. Yo kodang sampeyan kon ra ngaji tetep
Kon paham tetap ora paham berarti berarti iblis itu enggak keren loh. Betul, saya setiap melihat orang sholat itu menyaksikan kekalahan apa? Jadi iblis itu yo kalah orang kok hebat yo. Biasa mawon, ora usah mbok sing hebat ya namung pangeran. Ila ibadaka kecuali kaulane panjenengan sing sange ibad al-mukhlasina sing ikhlas kabeh. Jadi dari awal iblis wis menyerah ngadepi orang sing ikhlas itu dimulai dari awalnya. Cara bahasa Inggris pokoknya hilir sampai hulu sampai hilir itu kudu ikhlas kabeh. Misalnya kita duit, yakin nek iku wae Allah. Sehingga kita ketika ngasihkan orang itu kamu enggak merasa itu milik kamu. Sehingga enggak gampang undat. Selagi itu kamu benar keduanya awalnya salah itu masih mungkin ndak ikhlas. Uang ini milik saya, tak kasihkan kamu dengan ikhlas. Kalimat milik saya ini menjadikan suatu saat kamu jadi bisa undat-undat karena milik. Tapi kalau ikhlasnya dari depan, uang ini milik Allah, ilmunya bahak milik Allah, terus tak kasihkan kamu juga hambanya. Dari awal kan merasa lah saya tidak punya apa. Tapi selagi saya ikhlasnya hanya separuh, ilmu saya tak kasihkan kamu karena Allah, berarti masih potensi enggak ikhlas ya. Jadi kalau ngelatih ikhlas itu harus dua-duanya. Kamu punya uang milik Allah, punya ilmu milik Allah, punya jabatan milik Allah, kemudian kamu kasihkan sesuai perintah Allah, itu lebih mudah ikhlas karena la haula wala quwata illa billah. Selagi masih separuh saja salah, itu potensi berikutnya juga ikut. Kali aku ngurmat yatim kok ikhlas, duitku tak kena. Kata duitku itu menjadikan suatu saat. Dulu tak rumat, saiki jebule lali aku. Tapi kalau alhamdulillah saya pernah digerakkan Allah ngurmat yatim dengan milik Allah juga. Sehingga kita sekedar pernah melakukan ketaatan ini enggak penting berikutnya anak yatim ini nanti peduli kita apa enggak penting. Itu ikhlas ya. Ikhlas itu sesuatu yang semuanya lillahi ta'ala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu iblis menyerah. Kecuali hamba jenengan sing ikhlas. Qala fal haqqu wal haqqu aqul. Dinasbi fal haqqu mongko te barang kebenaran wal haqqu aqul. Dinasbihima kelawan nasabnya fal haqqu wal haqqu wa rafil awal wa nasbisani. Fanasbu bil fi'li bada wa nasbu awal kila bil fi'lil madhkur wa kila alal masdar ya haqqu hiqqu al haqqu wa kila ala nasi harful qasam wa rafu ala mubtada'un mahdhuful khabar fal haqqu minni wa kila fal haqqu qasam wa jawabul qasam la amla naik ini bakal ngebae ingsun jana ing rokok jana mika sange sira fi abi dzurriyyat tiga tisik lan dzurriyyah panjenengan manan sange wong tapi kang anut sapa man ka ing sira mining sange para manusa ajmaina halis kabehane kabeh. Kumpul bakasan-bakasan yang aku wes pokoknya sampean moco kena kira kita napa qala fal haqqu wal haqqu napa aku mun liyane niku kira ae macam-macam wonten sing napa nasab rofa ana sing nasab pokoke niku kados khilaf-khilaf niku la amna yaktine bakal ngebae ingsun jahanam nama en roko jahanam nika sing sira bizuriya tiga kelaman anak turun sira wa mimanan sange wong tabi kang anut sapa man ka ing sira min sange anas ajmaina halis kabehane kabeh. Kul ngucap sira Muhammad ma as'alukum ora njaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase iki ala tablighi